أرواح من مشارق الأرض لمغاربها بر وبرها، خصوصا مؤلف هذا الكتاب الإمام البخاري، ثم إلى أرواح الإمام القسطلاني، ثم إلى أرواح المرحوم الشيخ عبد الوالد أحمد بن عبد الله إخوان أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، غفر الله لهم، إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. سر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه. باب المسلم الكامل, utawi kiku nerangaken tentang muslim kang sempurna, wong Islam kang sempurna. والحب, lan nerangaken dhemen, seneng. والبغض, lan nerangaken sengit, benci. في الله, krana Allah. من الإيمان, setengah saking iman. عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه, saking Sayyidina Abdullah bin Amr radhiyallahu anhu, رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. قال, dawuh sapa Kanjeng Nabi, المسلم utawi wong Islam, yakni المسلم الكامل, utawi wong Islam kang sempurna, المسلم utawi wong Islam kang sempurna, yakni nyimpen الكامل. Iku من wong سلم kang selamet sapa المسلمون wong Islam, wong Islam liyane. Sapa المسلمون wong Islam liyane. Selamet من لسانه saking gangguane lesane si muslim. Toman. من لسانه saking lesane man ويده lan gangguane, lan gangguan tangane si man. والمهاجر utawi kang aran wong kang hijrah, iku من wong هاجر kang ninggal utawa kang hijrah sapa si, napa niku man? ما hijrah ing barang نهى kang nyegah sapa Allah Gusti Allah عنه saking ما. والمهاجر utawi kang aran wong kang ngalih, wong kang hijrah, iku من wong هاجر kang ninggal sapa si man, ninggal ما ing barang نهى kang nyegah sapa Allah Gusti Allah عنه saking ما. Bab nèka nerrangaghi tentang Islam sè samporna, cinta karena Allah, membenci karena Allah, itu adalah bagian daripada iman. Sayyidina Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma meriwayatkan satu hadis dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, "المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده." Orang Islam yang sempurna adalah orang yang orang Islam lainnya merasa selamat daripada gangguan lisan dan gangguan tangannya. Maksudnya, Islam yang sesungguhnya selalu menjaga dua hal yang sangat berpotensi untuk mengganggu orang lain. Bukan berarti mrèpat ta' ganggu, bukan berarti soko jhughân ta' mengganggu, tapè kebanyakan orèng nèka mengganggu dâ' ka orèng laèn bi' duwâ' nèka. Napa? Lèsan bân tanang. Anapa ma' lèsan sè èpakadâ'? لأن إيذاءه Aktsar wuqu'an. Quddimal lisan 'alal yad, mendahulukan lafat lisan, gangguan daripada lisan, mengakhirkan gangguan daripada tangan, karena kebanyakan orang melakukan idza, menyakitkan itu adalah dengan lisan. Aktsaru wuqu'an. Palèng bânnya' orèng mengganggu nèka bi' lèsan, palèng bânnya' ponan. Nomer dua, tanang. Karna orèng sè èlokaè bi' tanang ghi' bâdâ obhâddhâ. Tapè gangguan dâri hasil lisan nèka adâ' obhâddhâ. Qad yurja li jarhis saifi bur'un, wa la bur'a lima jarahal lisanu. Qad yurja li jarhis saifi bur'un. Terkadang masih bisa diharapkan kesembuhannya seseorang yang dilukai karena pedang. Wa la bur'a lima jarahal lisanu, akan tetapi tubuh, tetapi hati yang dilukai oleh lidah tidak dapat diharapkan kesembuhannya. Bhâdhân kennèng todhi' sè èlokaè bi' todhi', bi' peddhâng, bi' tanang, bâdâ obhâddhâ. Ghi' kennèng èarep bârâssa. Tapè atè sè èlokaè bi' nèka, lèsan nèka, ta' bisa. Adâ' obhâddhâ. Sampè' kiamat adâ' obhâddhâ, tettep enga'. Tettep enga'. Mangkana lèsan èpakadâ' tènèmbhâng tanang. Lèsan nèka sè palèng berbahaya. Jarahatus sinani lahat ta'amu, wa la yaltamu ma jarahal lisanu. Luka yang karena pedang masih bisa diobati. Tapi luka karena goresan lidah tidak akan pernah bisa diharapkan kesembuhannya. Oleh karena ka'dinto, Islam sè samporna nèka selalu menjaga lisan. Hah? Islam sè samporna nèka selalu menjaga lisan, sehingga apa sè èoca'aghi nèka ta' nyinggung ka orèng. Apa sè kalowar dhâri lèsanna nèka ta' mengganggu dâ' perasaanna orèng. Pon cokop pona. Ajâgâ lèsan, nomor dua ajâgâ tanang. Nah. Tanang ghi' sanèka. Bâdâ orèng Islam, tapè lèsanna mengganggu, tanang mengganggu. Bânnè Islam nèka. Kèng ko-ngako Islam. Kanjeng Nabi sè adhâbu nèka. Tandhâna orèng Islam sè ongghuwân nèka napa? "Man salimal muslimun." Selama orèng laèn ghi' merasa terganggu bi' lèsan kaulâ bi' sampèyan. Selama orèng Islam laèn merasa terganggu dengan perbuatan tangan kaulâ panjhennengngan. Selama nèka ghi' ta' èkoca' Islam sè samporna. Islam kèng sè nyama ta' samporna. Bânnya' kakoranganna. Nyama Islamma ta' samporna. Lah, oleh karena ka'dinto, sahabat atanya dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang bahaya-bahaya daripada lisan. Sahabat pun atanya, riwayat dari Sayyidina Mu'adz bin Jabal. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan pengertian kepada para sahabat, "Tahukah kalian yang mampu mengendalikan seluruh tubuh, yang mampu menyelamatkan seluruh tubuh kita?" Maka Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam memberikan satu isyarah. Fa akhadha bilisani nafsihi. Karena Nabi neggu' ka lèsanna. "Kaffu alaika hadza." Nih. Tahan, tahan, tahan. "Kaffu alaika hadza." Arè tahan, rè. Jhâ' nyerocos. Jhâ' ghâmpang akomentar. Jhâ' ghâmpang kalowar apa sè èpakalowar. Kanjeng Nabi aberri' isyarah ghânèka. "Salamatul insan fi hifdzil lisan." Salamatta manossa nèka, ta' salamet, ta' salamet jârèya. Dhâddhi, mon nèka ghi' yasubbun nas, lèsan nèka ghi' mèsowèn orèng. Wa yal'anun nas, malaknat dâ' orèng. Wa yaghtabuhum, menggunjing mereka, ngarasanè, menfitnah, mengadu domba daripada manossa, maka Islam ta' samporna. Untuk meraih kesempurnaan, wala yas'a bainahum bi ayyi naw'in min anwa'i syarr wal fasad. Untuk meraih kesempurnaan iman, janganlah kita melangkah, berjalan, melakukan apa pun di antara manusia, jangan sampai merugikan bi anwa'il fasad, bi anwa'i syarri wal fasad, dengan macam-macam daripada warna-warna keburukan dan kerusakan. Jhâ' sampè' orèng laèn merasa dirugikan oleh perbuatan lèsan bân tanang kulâ sampèyan. Baru samporna. Colo' neng-enneng tanangnga. Hah? Mangka lèsan nèka asyaddul jawarihi khataran 'alal insan. Lèsan nèka adalah sesuatu yang paling mengkhawatirkannya anggota badan. Falihadza idza asbahal insanu fa innal jawariha al yadaini war rijlaini wal ainaini kullul jawarih tukaffirul lisan. Wa kadzalika aidan. Oleh karenanya, karena lèsan nèka, napa, sè bisa masalamet anggota bhâdhân sè laèn, idza asbahal insanu, jika manusia di pagi hari, nga' ghu-lagghu mangkèn nèka. Setiap pagi, setiap hari dan setiap pagi. Fa innal jawariha, sesungguhnya anggota badan, kedua tangan, kedua kaki, kedua pipi, khususnya pèpè. Anèka selalu menasehati, ngoca'èn, ngigirin dâ' ka lèsan nèka. Apa oca'an pèpè dâ' lèsan? Sènga' lo' colo'. Sè semma' ka kakè, engko' ca'na pèpè. Kakè mon sala oca', sè tampèlèng sèngko' ca'na pèpè. Adâ' orèng ètapok colon karo ngoca' ento. Ngè, ngoca' polè, tapok ka colon. Sè ètapok pèpèna ta' kèra colon. Tanang pon ngoca' ka lèsan, sènga' setiap hari, setiap pagi. Ca'na tanang, sènga' lo' colo'. Sè sakè' sèngko', sè ghâbây nokol sèngko'. Soko ngoca', sènga' lo' colo', sè ghâbây ngenjhâ sèngko', sè ghâbây nèmpak sèngko', colo' ta' ro'-noro'. Kèng rèya dâ' adâ'. Sè aghârè provokator rèya, Pak. Biyang kaladhinè, biyang kèrokanè kènèng lèsan nèka. Setiap pagi. Ya, bilisani halihi, dengan lèsan halla tanang bân soko bân anggota bhâdhân nèka sè maènga' dâ' ka lèsan setiap hari. Karena napa? Karena asyaddul jawarihi khataran, sè palèng sara membahayakan nèka dâri anggota bhâdhân adalah lèsan. Mangkana orèng Islam sè samporna ètengngerrèn. Pertama, lèsanna ta' mengganggu orèng. Mengganggu maksudda, la yal'anu, wa la yasubbu, wa la yaghtab, wa la yanammu. Yâ ta' mèsowèn, yâ ta' ngalaknat, yâ ta' aghibah, yâ ta' namimah. Dâri lèsan. Kadhung ta' cocok ka orèng, tala' jâng-bâjângnga to pèsowan. Wah, jâ' la patè' jiyâ. Ta' tè' to. Mèsowè to. Ampon. Molaè lèsan nèka, karena lèsan nèka adalah terjemah daripada atè. Al-lisanu tarjuman. Lèsan nèka penerjemah. Penerjemahna atè. Bilâ atèna nèka jhubâ', biyasana kalowar jhubâ'. Ketika Nabi Isa alaihissalam èca'-koca'èn bân orèng-orèng kafir. Nabi Isa ètodhu macem-macem, ètodhu sè ta' na-ghenna, koca' nabi palsu, èkoca', was, sampè' kaum Nabi Isa, sè iman dâ' Nabi Isa, "Ya Ruhallah, wahai Nabi Isa, bâles napa? Paling tidak sampèyan membela diri bahwa sampèyan nèka bânnè orèng jhubâ'. Sampèyan nèka bânnè orèng sè sala, sampèyan orèng bhendher, otosna Ghustè Allah. Bâles. Maka Nabi Isa nondhu'. Ajâwâb dâ' kaom-kaomma, "Sèngko' nyarè è dâlem tang atè mèles kajhubâ'ân rè ta' nemmo. Apa sè èbâlessaghi tadâ' dâri kajhubâ'ân." Sakèng bersina atèna Nabi Isa, èsarè'è mèlessa bi' apa è dâlem atè rè tadâ', tadâ'. Sè ngoca' jhubâ' rè ta' metto. Ya, apa sè kalowar dâri pistol? Peluru, Pak. Nuduwaghi dâlem pistol rè bâdâ peluru. Apa sè kalowar dâri kalajengking? Ya racon. Karna essèna kalajengking racon. Apa sè kalowar dâri olar? Ya opas. Karna sè dâlem olar ghellâ' bâdâ opas. Dhâddhi, mon orèng nèka pon oca'an pon menggunjing, mengghibah, namimah, mèsowèn, ngoca'èn, nyacat, nyajhi, berarti bâi dâlem ya jiyâ la. Ghi ponèka essèna. Tapè orèng sè shalawat, istighfar, tasbih, tahmid, Al-Qur'an, ya nèka. Berarti essèna pon è dâlemma bâdâ nga' nèka dâlem essèna. Nah. Al-Habib Abdullah Al-Haddad mengatakan, "Al-lisan jirmuha saghir wa jurmuha kabir." Lisan ini bentuknya kecil, namun paling besar dosanya adalah lisan. Jirmuha saghir wa jurmuha kabir. Bentuknya kecil, tapi dosanya paling besar. Mane mon ta' èjâgâ. Ampon, rèng atokaran ghi dâri nèka. Ngarasanèn orèng, cat-nyacat orèng. Hajâ abâ'na cè' sampornana. Dhu cè' cerrè'en. Adhu orèng cerrè' kadhâ' jiyâ. Hajâ orèng cè' lambâ'en. Padahal abâ'na cerrè' ghi mon parlo sara'an bi' orèng sè èkoca'è cerrè'en. Orèng laèn cerrè' mon jiyâ cowrè' wis. Nah. Orèng koca' meddhit, meddhit sara jiyâ. Ta' sadar abâ'na. Maka lèsan nèka torè jâgâ. "Lisanuka la tadzkur bihi aurata mri'in, fakulluka auratun walinnasi alsunu." "Lisanuka la tadzkur bihi aurata mri'in." Lisanmu jangan kau buat untuk mengeluarkan atau menjelaskan kekurangan orang lain, menyebut kekurangan orang lain, fakulluka auratun. Karena setiap kamu mempunyai kekurangan. Walinnasi alsunu, dan manusia mempunyai lisan. Mon sampèyan bisa ngoca'è orèng, orèng bisa ngoca'è sampèyan. Mon sampèyan bisa ngarasanèn orèng, orèng laèn pun bisa ngarasanèn sampèyan. Mon sampèyan ta' terro èrasanana, rè jâgâ. Mon sampèyan ta' terro èkoca'na, rè jâgâ. "La tadzkur bihi aurata mri'in." Jhâ' sabiyasa mokka' auratta orèng, kakoranganna orèng. "Fakulluka auratun." Setiap kamu mempunyai kekurangan. "Walinnasi alsunu," dan setiap manusia mempunyai lisan. Sampèyan mokka' aèbba orèng, aèbba sampèyan bhâkal èbukka'. Sampèyan notop kakoranganna orèng, kakorangan sampèyan bhâkal ètotop. Ya. Èngghi mon cara fikih, mon cara fikih, ollè bâles. Èpèsowèn, ya pèsowèn. Ètokolèn, ya nokolèn. "Fajaza'u sayyi'atin sayyi'atun mitsluha." Balasan daripada kejelekan, kejelekan pula. "Fajaza'u sayyi'atin sayyi'atun mitsluha." Nèka fikih. Èjotos, ya jotos kèya. Ètobi', tobi' kèya, setimpal. Tetapi mon sampèyan noro' tasawuf, mon sampèyan èkoca'èn orèng, ècat-cacat orèng, èpèsowèn orèng, noro' sè nomer duwâ' nèka lebih hebat. "Wa man 'afa wa aslaha fa ajruhu 'alallah." Orèng sè nyapora bân sè bisa berbuat bagus, fa ajruhu 'alallah. Ghânjhârânna rajâ neng sandhingnga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnè ta' ollè males, ollè males. Entorkop, ya entorkop dhibi'. Jotos, jotos dhibi'. Tampèlèng, tampèlèng dhibi', ollè males. Tapè wa man 'afa wa aslaha, kèng orèng sè nyapora bân sè berbuat bagus, rajâ ghânjhârânna. Nèka tasawuf nèka. Ya. Dhâddhi, èkoca' orèng, "Sètan, yâ." Ya, sètan dhibi'. Padâ sètanna. Rang-ghârângan jiyâ, rang-ghârângan jiyâ, padâ rang-ghârânganna berarti. Neng sampèyan èkoca'è orèng, "Dhu, dâri dimma, la tao sala adinè." Padâ dhâggi' hokomma, padâ ghilâna, padâ ghendhengnga dhâggi'. Ya. Tayyib. Nèka sè partama. Orèng laèn merasa aman dari gangguan apa lesan. Ta' menggunjing, ya. Ta' ka'-mokka' aèbhâ orèng, selalu nyebbhut bhâghussa orèng. Wa la yasubbu, wa la yaghtabu, wa la yanammu. Terros, ta' nyarè kesalahan-kesalahan orèng, wal iyadzu billah. Nèka sè berkaitan kalabân lesan. Tayyib. Yang kedua, tanda kesempurnaan Islamnya seseorang, Muslim al-kamil, orang Islam lainnya merasa aman daripada gangguan tangannya. Maksudnya, "Fala ya'tadi 'alaihim bid-darb." Maka jangan sekali-kali tanganmu kau gunakan untuk memukul orang lain. Au akhdhil mal, atau mengambil harta orang lain. Au ma asybah dzalik. Apapun yang berkaitan dengan tangan dan merugikan orang lain. Napok, nampèlèng, ngala' andi'na orèng, ya, matè'è orèng, ngala' dhunnyana orèng, ngarampas andi'na orèng. Nèka termasuk bânnya' contona. Apapun, mon ghi' anyama merugikan ka orèng laèn, bi' tanangnga. Ya. Nah, nèka jhughân adâ' oca'an kèng bahayana rajâ kèya, ya. Arè tanda tangan nè dâri tanang. Bisa andi' peraturan sè bhâghus, peraturan sè jhubâ', ya dâri tanda tangan rèya. Nanda tanganè tontonan, tanda tangan. Napa nyamana? Bhârâng sè nè-bânnè, kaangghuy pejabat, atanda tangan. Ya rèya sè membahayakan. Sè aghuli sakonè' kèng sè ghulin ma' tadâ' pa-apa rèya. Hah? Pèssèna naghârâ ghemmet ghârâ-ghârâ arèya. Arèya neng-enneng rèyana tanda tangan tok. Samporna, jhâu, jhâu dâri kata-kata samporna. Duwâ' nèka jâgâ ponan. Ta' kala pentingnga. Kanjeng Nabi ampon manangghung, sapana orèng ajâgâ di antarana duwâ' lèng-pèlèngan, yakni lèsan, bân ajâgâ bhârâng di antarana duwâ' pokang, yakni kamalowan. Sèngko' sè nangghung orèng rè maso' sowarghâ. Sapana orèng ajâgâ di antarana duwâ' lèng-pèlèngan, lèsan, bân ajâgâ di antarana duwâ' pokang, yakni kamalowan, ètangghunga bân sèngko' orèng maso' sowarghâ. Masya Allah, ya. Dhâddhi, dâri hadits nèka, "Anna man lam yaslamin nasu min lisanihi aw yadihi, falaisa bimuslimin kamilin." Bisa kita ambil pelajaran dari hadits ini, barang siapa orang lain yang tidak merasa aman dari gangguan lesan dan tangannya, falaisa bimuslimin kamilin, maka orang tadi itu tidak dikatakan muslim yang sempurna. Berarti Islam korang. Bâjâ nyama korang, Pak. Moso' nyaman Islam korang. Tako' matè ta' ngèbâ Islam, karena Islam korang, ta' cokop. Agangguwâ tanangnga, agangguwâ lèsanna. Nah, mangka selama orèng nèka napa nyamana, lèsanna èjâgâ, selama tanang orèng nèka ta' mengganggu ka orèng, wis, ibâdâna pas-pasan, wis. Ta' bisa nambâi solat sunnah, ta' bisa nambâi pasa sunnah, ta' bisa nambâi sodako sunnah. Jib-wajib tok. Solat lèma bâktona, pas sabulân Ramadhanna, zakat kaangghuy sè kawâjibhân zakatta, pakalowar zakatta kaangghuy sè wajib, abâ'na mampu, pon. Ta' osa tambâi la solat sunnah tahajjud, ta' osa tambâi solat sunnah duha mon ta' mampu. Kèng jâgâ duwâ' rè, Pak. Lèsan bân tanang, jamin maso' sowarghâ. Jhâ' ngala' andi'na orèng, jhâ' ngakan andi'na orèng, jhâ' ngako andi'na orèng. Cokop. Cokop. Cokop, ponan. Masih la athèk-kèthèk mon adâ' bânnya'an dhunnyana orèng. Ngomo kèthèk, nga' jam digital, athèk-kèthèk terros, ta' bu-ambu. Ngèdhâ iyâ tanangnga, ngarampas andi'na orèng, lèsanna dâ' cocoka orèng, dâ' bhendher orèng. Maka dâ' faèdana kabbhi nèka. Amal sè bânnya', tapè aghânggu ka orèng. Ibâdâ sè bânnya', tapè nyala ka orèng. Parcoma. "Fayaqumu ashabul madhalim, qad sabba 'irdha hadha, wa akhadha mala hadha, wa daraba hadha, fatuqdha min hasanatihi hatta la tabqa lahu hasanatun." Ghu-lagghu padâ jâgâ orèng sè èkanèng ngajhi nè. "Ya Allah, ya Rabb, orèng nèka bilân toman mèsoèn kaulâ, toman nyacat dân kaulâ, toman ngoca'èn dân kaulâ, pernah ngala' dhunnya dân kaulâ, pernah nokol dân kaulâ kalabân tanangnga, pernah ngoca'èn kaulâ kalabân lèsanna." "Fatuqdha min hasanatihi hatta la tabqa lahu hasanah." Èserraè dâri pan-bârâmpan kabhâghusânna sampè' ta' andi' kabhâghusân sama sakalè. Ludhes bersih. Akhèrra, karna kabhâghusânna la tadâ', kajhubâ'na orèng sè èsalaè bân lèsan bân tanang kaulâ bi' sampèyan, èbâghi dâ' ka kaulâ bân sampèyan. Dhusana orèng sè ngalakonè kajhubâ'ân nèka la ètangghung ka kaulâ bi' sampèyan. Arapa? Karna kabhâghusânna tadâ' kaulâ bi' sampèyan. Lè' kala orèng, semakin bânnya' nyalana ka orèng, semakin bânnya' cat-nyacat orèng, ngala' andi'na orèng. Berat, Pak. Rèpot sè maso' sowarghâ. Hah? Ta' bisa maso' sowarghâ. Nèka sakèng sèfat adil Ghustè Allah. Hah? Sakèng sèfat adil Ghustè Allah, embi' sè toman nyeruduk èpajâgâ bi' Ghustè Allah. Soro nyeruduk. Ajâm sè toman nyampar ajâm laèn, èsoro nyampar. Sebelum Allah Ta'ala menghisab ommat nèka, manossa nèka, Allah Ta'ala terlebih dahulu majâgâ lang-tolang ghellâ'. Jhârân soro ngettè', jhârân sè toman èkettè'. Embi' soro nyeruduk, sè toman èseruduk. Ajâm soro nyampar, sè toman èsampar. Wa hakadha bân saterrossa. Akhèrra apa oca'na rèng kafir? "Ya laitani kuntu turaba." Dhu, jhâ' sakèng engko' dhâddhi abu. Sakèng tako'na, "Ya laitani kuntu turaba." Dhâddhi tolang ghi' pajâgâ, bânnè "Ya laitani kuntu 'idhama." "Ya laitani kuntu turaba." Dhu, jhâ' sakèng ko' dhâddhi tana, ta' èpajâgâ polè bi' Ghustè Allah, ta' èhisab bi' Ghustè Allah. Jâgâ nèka. Ah, jâgâ nèka. Jhâ' sampè' bân-sarobân ngoca'èn orèng, jhâ' sampè' nèka bânnya' ju'-toju'na apa. Ngopi, ngopa, ngopi, ngopa, ngopi. Wih, la ta' ghâressa. Bâru bisa ngopi, bâru na' ngopi, jandoman, jandoman. Pajâ, bâjâ apa dzikir? Bâjâ apa Al-Qur'anna? Bâjâ napa shalawat, dzikir, tasbih, tahmid, takbir? Mon bâkto terbuang nga' nèka. Paling tidak, paling tidak, mon ta' bisa nambâi kabhâghusân lèsan bân tanang, minimal jhâ' nambâi kajhubâ'ân ponan. Mon ta' bisa nambâi kabhâghusân lèsan bân tanang, jhâ' sampè' nambâi kajhubâ'ân. Cokop ponan. Karna lèsan pon kabbhi la marè èrasanè kabbhi. Apa sè ta' èrasanana? Sapa sè ta' èrasanana? Kèyaèna èrasanè. Ghuruna èrasanè. Rèng towana èrasanè. Sapa sè ta' èrasanana? Èrasanè kabbhi marè. Ta' cokop sadhisa, ngallè ka dhisa laèn. Mon parlo kabupaten, mon parlo naghârâ laèn sè èrasanè. Waduh, wis, mon kadhung aomong. Lèko marè. Ekonomi, perkembangan. Adhu, la neng-enneng karo pèssè neng 2.000 ekonomi. Ya, roko' ngècèr. Nyanyi ajoin, ya. Hah? Bâddhâna Surya èssèna Ares. Roko' munafik jâ nyamana. Ngomong cè' cartowan mana ngomong. Monyano bhântan bi' pèssèna. Èngghi jâgâ nèka, mon ta' èjâgâ ongghu. Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu wa ardha. Beliau setelah sèdhâna Kanjeng Nabi nèka ta' pernah omong, Pak. Sayyidina Abu Bakar nèka setiap arè ngem-ngem bâto. Èsabâ' è dâlem lèsanna nèka bâto. Ètanya'aghi bân para sahabat, "Anapa panjhennengngan ma' enga' nèka, wahai Sayyidina Abu Bakar? Ngem-ngem bâto." "Hadzalladzi awradani ilal mawarid," ya tang lèsan rè mon ta' èjâgâ bân sèngko', bânnè bhâreng ta' mungkin sè bhâkal ngontallaghi sèngko' ka dâlem jhurâng apoy naraka sè palèng dâlem, mon ta' èghâressa bân sèngko'. Sakèng dhâri ajâgâna lèsan, sampè' Sayyidina Abu Bakar nèka ngem-ngem bâto. Engko' ango' tepleddhâna bâto tèmbhâng sè èpakalowar bhâreng sè ta' ghenna. Sahabat Abu Bakar. Engko' dhi' sampèyan, masè la èeccor colong la amonyè bhâi, la èeccor. Bânnè karo ngem-ngem bâto, èeccor bi' molen ro amonyè, pancet. La ilaha illallah. Ca'na orèng sè ta' bânnya' lèsan, sè ta' bânnya' omongan. Abâssaghi, pon. Bhidhâ bi' orèng nyomong. "Man katsura kalamuhu katsura khata'uhu, wa man katsura khata'uhu katsura dzunubuhu, wa man katsura dzunubuhu fannaru aula bih." Sè bânnya' omong, ya bânnya' salana. Sè bânnya' salana, ya bânnya' dhusana. Sè bânnya' dhusana, ya naraka kennengnganna. Ya, semakin orèng nèka ajhi, semakin orèng nèka ajâgâ lèsan, semakin ajhi. Ya, semakin terjaga orèng laèn dâri gangguan tanangnga. Ta' pernah aganggu ka orèng. Tanangnga salalu aberri' manfaat, nolong orèng, bersedekah, nyantunin, membantu. Ya, bâdâ orèng sakè', bantu. Bi' tanangnga ghellâ', asalaman. Ya. Nèka, mompong ghi' èangghuy tang sampèyan, dhâggi' molaè stroke, molaè dâ' iyâ kakè asalamanna. Molaè dâ' iyâ kakè abantu, dântè' dâ' iyâ, dâ. Hah? Dhâggi' molaè colo'en ngallè cangkemma asalaweddhâna. Ngono ngoca' koci, asalaweddhâna, bân ngallè cangkemma dâ' iyâ, la. Hah? Sallallahu ala Muhammad, sallallahu, adhu, ya la ta', la jhâ' noro' Maulid Habsyi molaè kadhâng ta' ngerosak. Hah? Ngerosak ya, Pak. Sallallahu ala, adhu, adhu. Nah, mompong ghi' ta' ngallè cangkemma, molaè ngallè bi' cangkemma dhâggi', wis. Ya. Tayyib. Mandhâr moghâ bisa ajâgâ kaulâ bân panjhennengngan. Ajâgâ lèsan, ajâgâ tanang. Mandhâr èparèng kakowadhân, taufik, hidayah, ma'unah, pertolongan dhinèng Ghustè Allah, bisa menjaga lèsan, bisa menjaga tanang. Karena mon bânnè bantuan dâri Ghustè Allah, ta' bisa nèka, nyerocos terros. "Fakkir qabla an taqul, wa dabbir qabla an taf'al," kata Al-Haddad. Angan-angan dulu sebelum berucap, pikir-pikir dulu sebelum bertindak. Sè èoca'aghi dulu ngan-angan. Ghi'-ghi' ghâllu. Apa manfaatta, apa madharatta engko' mon ta' omong? Mon engko' omong, apa manfaat? Mon ta' omong, apa rugina? Fakkir qabla an taqul, kèr-pèkkèr. Oh, adâ' ghunana, ya sè omong. Ya omong sè mon ètanya'aghi orèng, nèka pala ta' omong sakalè, katemmo orèng èkotthok. Ya sè dâ' iyâ, mè' dâ' iyâ engko' ajâgâ rèya. Ya sara ghâllu moso. Katemmo bi' orèng la ta' olo' salam, ngetthok. Dâmma'a. Ya, terbuwi kakè mon kadhâ' jiyâ. Ghi' aomong kèng saparlona, mon tadâ' parlona ya la jhâ' omong. Tanya'aghi orèng ghi' pon jâwâb. Saanona pon saparlon. Dâmma, dessa'a, dâri dimma, dâri dinna' ngajhi. Katemmo kanca, "Assalamualaikum." Marè salam ghi' pon, apa? Hajâ orèng bisa abantu, dâremma kabhâr? Sehat. Sakè' engko'. Padâ sakè'na. Mon ta' bisa abantu, sè atanya orèng sehat kakè. Dhâggi' kancana jâwâb bânnya' otang, "Adhu, iyâ, Cè', padâ, Cè', engko', yâ." Anu apa katanya orèng? Mangkana nèka pon termasuk kalam fadhi nèka, omong kosong nèka. Atanya'an kabhâr ta' ollè saongghuna, Pak. Abit ta' katemmon, "Ghâdhu, dâremma kabhâr, sehat, yâ?" "Adhu, ko' seksek pan-bârâmpan bulân, dâ." Adâ. Maka mon sampèyan ngèdhing kancana nga' nèka, terros sampèyan neng-enneng. Padahal sampèyan mampu abantu, dhusa sampèyan, apa tanya kabhâr? La jhâ' nya-tanya'an kabhâr. "Waalaikumsalam." Jhâlân wis. Ya, cè' langgun tanang. Èngghi mangkè. Sehat? Sakè' ko'. Adâ. Ya, tanya'an dâremma kabhâr, empon. Mula cokop. A-WA jâ odi', berarti poko' odi' dhi la. Ha, katemmon ghi' ajhâlân, ya, berarti ghi', ya, ghi' bâdâ ghi' nangan. Jhâ' tanya'an dâremma sehat, abah. Ghi' burung ko' dâri dokter. Korang, Cè', samajâr pèssè. Anu, aotang ka dokter. Bâ, wajib sampèyan bantu. Cè' malanggu atanya'an, "Gimana punya kabar?" Cè' dâ' iyâ. Ya. Tayyib. Nèka jâgâ lèsan nèka la jhâ' omong kosong kabbhi. Omong kosong. Adâ' kalam fadhi. Tadâ' ghunana sampèyan. Waruwaè. Bân ampè hisab. Mangkana, jhâ' patè nya'-bânnya' kalowar monan. Apa kata Sayyidina Sufyan Ats-Tsauri? "Hadza zaman, zamanus sukut, wal luzum fil buyut, war ridha bil qut ila an tamut." Zaman ini zaman jangan banyak bicara, sukut, as-sukut salamah. War ridha, wal luzum fil buyut, neng-enneng è lem bungko, jhâ' patè bânnya', kalowar saparlon. Jhâ' patè nya'-bânnya' neng-enneng è lowar. Jhâ' sèyang malem toju' pèngghir embong, dhu la alako apa? Mètong montor. Nèntong orèng ka bârâ' ka tèmor. Congngo' sè binè', dâ' remma, congngo' ana', dâ' remma ngajhina ana', dâ' remma keluarga nèka. Waridha bil qut, panarèma dâ' ka apa sè èkakana. Sampè' bilâ? Ila an tamut, sampè' matè la keadaan kadhâ' rèya. Wa nèka zamanna Sufyan Tsauri, bânnè zaman samangkèn, Pak. La terros dâri zaman nga' mangkèn. Zaman Imam Sufyan Tsauri nèka, hadza zaman, zamanus sukut. Neng-neng. Wal luzum fil buyut, war ridha bil qut ila an tamut. La ilaha illallah. Nèka pangaruh dâ' Islam kaulâ bi' sampèyan nèka. Ya, mon terro samporna Islamma, jâgâ lèsanna, jâgâ tanangnga. Ha, selama ta' bisa ajâgâ nga' nèka, ta' bisa ajâgâ lèsan bân tanangnga, maka selama nèka pola kaulâ panjhennengngan ta' èkoca' Islam sè samporna. Terakhir, wal muhajiru man hajara ma nahallahu anhu, sè èkoca' orèng sè ahijrah, berpindah, bânnè dâri bungko ka bungko, dâri tempat ka tempat, dâri desa ka desa. Al-muhajir, orang yang berhijrah yang sesungguhnya, man hajara ma nahallah. Orang yang berhijrah bukan meninggalkan satu daerah ke daerah yang lain, bukan dari tempat yang satu ke tempat yang lain. Yang dikatakan hijrah yang sesungguhnya meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, èkoca' hijrah. Hijrah yang sebenarnya nèka. Hijrah ka dhisa laèn, hijrah ka naghârâ laèn. Zaman Kanjeng Nabi, hijrana ongghuwân, mon hijrah mangkèn, ha, hijrana mangkèn karna macem-macem pon tojjhuna. Mon hijrah sè saongghuna apa? Ya hijrah rèya. Hijrah menjauh dari apa sè èlarang bi' Ghustè Allah. Menjauh apa sè èlarang dhinèng Ghustè Allah. Nèka berarti hijrah ongghuwân. Orèng nèka hijrah sè èpojhi maksodda. Bâdâ orèng ngallè karna sè èkaterro ngallè. Engko' cinta dâ' juwa karna rowa ngallè, noro' ngallè. Bânnè ahijrah sè al-mamduh, bânnè hijrana sè èpojhi. Ha, bâdâ orèng ahijrah sè è zamanna Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, bâdâ orèng ahijrah bânnè karna atoro' ka Kanjeng Nabi, karna bâdâ orèng binè' sè èkabinna nèka noro' ahijrah. Akhèrra noro' pato ahijrah, bânnè karna noro' Kanjeng Nabi. Noro' orèng binè' sè èkabinè rè ahijrah. Mangkana orèng sè hijrah sè ongghuwân apa? Hijrah sè ongghuwân èngghi ka'dinto ahijrah atau menghindar, ngallè dâri kennengngan, dâri kennengngan sè èbhendhu menuju kennengngan sè penno kalabân haram, hajara ma harramallahu ta'ala anhu, menghajar atau berpindah menjauh daripada apa yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, menuju dâ' ka hijrah sè èngghi panèka dâ' tempat sè penno kalabân ketaatan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghi carana ghi nyarè orèng sè bisa nonton hijrah nèka. Nyarè orèng sè bisa dâ' remma carana ngallè abâ' rè ahli maksiat, terro ahijrah. Mangkèn kan osom Jakarta, bâdâ istilana bâdâ hijrah, hijrah kaum. Ya, bâdâ pemuda-pemuda hijrah mangkèn. Ya, hijrah sè saongghuna ghânèka adalah menjauh dari apa yang diharamkan, menjauh daripada apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi bukan hanya sekedar slogan, hanya sekedar napa, oca'an, kaum hijrah, hijrah milenial, wah, macem-macem. Golonganna tok hijrah, tapè kalakowanna pancet maksiat, ya ta' hijrah nyamana. Mon sampèyan asalla ta' menutup aurat, terros nutup aurat, nyamana berhijrah. Sè asalla ta' solat, terros solat, ya nyamana berhijrah. Sè asalla mabuk, judi, ganja, narkoba, atobhât, nyamana berhijrah. Ta' harus ahijrah tempat. Bânnè ahijrah dari tempat ke tempat, dari dhisa ke dhisa, dari kota ke kota. Tapè hijrah sè saongghuna èngghi panèka berpindah dari kalakowan sè èlarang, berpindah ka kalakowan sè ollè, sè èpojhi, sè ollè ghânjhârân dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tayyib. La ilaha illallah. Mandhâr moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Mandhâr moghâ